ibikorwa vyo gusasa amabuye mu mabarabara bita pavage mu rurimi rw'igifaransa biriko birarangurwa mu makaritiye atandukanye ari ku mugwa mukuru wa politike Igitega, yararindiranye igishika na bamwe mu benegihugu bo muri iyo komine. Nk'umuvuka Gitega, iyi ntara ndayizi kuva nkiri muto cane, ndazi ko ari intara yitwa kumenga ni intara iharurwa mu ntara za mbere za kera, ariko kandi ukuntu iterambere ryayo ryari rimeze tugaca tugereranya n'ubu hari budasa budasanzwe kuri aya mapave bariko barakora. Nagira ndababwireho bwa mbere ho ndibuka ko babivuze hari nko 90 gutyo, muga turarindira turatanga n'amafaranga ntitwabona iyo vyahereye, mugabo tukaca turaba uno munsi ingene igikorwa kiriko kirakoreka. Nukuri turabishima cyane, turabishima kuko byatumye igisagara kiba igisagara ciza, ni igisagara kiriko kiratera imbere ku muvuduko udasanzwe. Nk'aya mabarabara y'imigenderanire hageze mu mvura ntiyahita kuko ivyondo vyaba ari vyinshi, hanyuma kandi kubera amazi yaca hagati mu mabarabara, ufise imodoka wewe atahana cyari ikibazo gikomeye. Ariko uno munsi urabona ko ubwa mbere ho ayo makanivo azotuma amazi arengana neza, hanyuma kandi n'umuntu afise imodoka yiwe azoyitahana neza, na wenyene ubwiwe atahe mu mahoro. By'ukuri turabishima. Twiteze ko ubu umuntu azova muhira yamesha agahuzu kiwe akamenya ati ndagiye gusenga canke ndagiye no mu biro kanaka, impuzu yanje sinza gushikayo nayoberanye, kuko urumva ubwa mbere nkuko nanababwiye imodoka iciye no haruhande gatoya yashobora gusura ibishanga bikaja kuri uwo muntu kumbura agiye ku kabanza hanaka. Ariko uno munsi ako karato kawe uzoba wambaye niyo mpuzu uzoba wambaye uzoshika bigisa neza. Ibi turabishima cyane. Inyuma yuko ayo mabarabara azobabonetse muri ayo makaritiye, biyemeza kugira intererano iboneka mu bijanye no gukingira inyubako rusangi baronkejwe. Ikiraro kandi kiro kirubakwa muri ico gikorwa co gusasa amabuye mu mabarabara ahuza karitiye Yoba na karitiye Zege, kigiye gufasha mu korohereza imigenderanire yahora ihungabana na cane cane mu gihe c'imvura. Iterambere canke isuku mu gisagara ni ryacu, ntituzokwemerera na gatoya umuntu azokonona umufurege w'amazi, kuko umaze kugarwa ni twebwe tugira ikibazo. Hanyuma kandi gukurikirana aya mabarabara ni igikorwa c'iwacu, ni ukuvuga ko leta iradushikirije amabarabara, natwe ico twemeye nuko tuzoyabungabunga twebwe nyene, kuko n'iterambere ry'iwacu tuzobikurikirana ku buryo bw'uko ata muntu azotwononera amabarabara. Ariko hari amabarabara atari make twipfuza ko nayo bo yashiramwe aya mabuye ya pave, kuko navyo biri mu iterambere, kandi twoba tworohereje umwene gihugu wese ko yoroherwa kandi akaja ku kazi agashika ku kazi atayoberanye. Ubwa mbere nagira ndababwire ko kugira ujabuke Izege warinda kuzunguruka ugaca hariya hirya hariya kuri Otrako. Ni ukuvuga ko ku bantu baba ngaha hafi cyane cyane Izege byari bigoye cyane ingene bajayo, ariko urumva ko ico kiraro kije korohereza imigenderanire yo ngaha Izege no ngaha muri Yoba. Ni ukuvuga ko iri barabara rizoca rihita rice rishika kuri ririya ry'ikaburimbo. Murumva ko mu gihe hahora hakunda kuba kugorana kumbure nk'abategetsi bariko bararengana, murumva ko bizokoroha cyane ko umuntu azoshobora guca ngaha agashika ku ibarabara ry'ikaburimbo ishika ibwoga. Twe twashimira leta kubera ko ikiraro kitarakorwa keshi n'umuntu avuye ku ishure musanzwe yashika nko muri pause imvura yahise kubera ko ntakunda kuhajabuka, habaho ari kidengera hose huzuye. Byasaba yuko rero abantu twinjira amazi akarengana imvura igahita, atari uko n'ivyakunda kwajabuka kubera ko nta n'umuntu yari kuronka mujaka ko yaca twago. Twashimira leta kubera ko abategura yagize ko kubaka kibarabara, kuko n'abantu n'umuntu abashaka kumanuka utuntu hiyepfo hiyo ntivyamukundira. Byasaba yuko abanza kurindira nk'amasaha menshi kugira ngo imvura ibanze ihite, kubera ko ni moto canke imodoka ntishobora kurengana. Ivyo ntivyakunda, umva abamuguru batarengana sitaje yuko ni moto bikunda. Shimira leta yuko bakwirwa yatugiriye, kubera ko ubu ibintu byose bimeze neza bye, ubu nta kintu kingwa tugira.
kubijanye no kuja kwishure bagira bashira agapave ntabwo nizo birimwo naho nubwo imvura yogwa kwipave kiratudushika kw'ishure gisa neza ubundi bwo ntivyakunda umuntu ati twayikanda mbi kugira ngo ashike hano yoge kubera ivyo biba vyamugiyeko muge umuntu azokwambara ikirato ashike kw'ishure kimeze neza. Iruhande yuko abenegihugu bo muri komine Gitega bakenguruka ivyo bikorwa vyo gusasa amabuye mu mabarabara, urwaruka ruri mu buruhuko ruti ibi bikorwa bije hageze kuko bizodufasha gusahiriza abavyeyi bacu mu bijanye no kwikenura mu twangombwa na cane cane mu kwitegura umwaka w'ishure wimirije. Muri rusange tugerageje kuraba nka twebwe abanyeshure ibi bikorwa muri rusange biriko muri buno buruhuko biratuma tutirirwa twicaye muhira, bigatuma dufasha abavyeyi na cane cane mu kwironderera ubuzima, kuronderera udukaye tw'ishure, ivyambagwa n'ibindi tuba dukeneye nyene vyo kw'ishure. Eka si vyo kw'ishure gusa no mu buzima nyene bwa misi yose ugasanga urarose ibintu uza urakoresha. Ibijanye n'iterambere vy'ipave ku bwanje tuvyakira neza kuko biratuma nk'ukuri igabanuka, amabarabara agakomera, ugasanga n'amabarabara ashobora gucamwo ivyuma atangorane n'imwe habaye, kandi bigatuma nyene abantu barengana n'amaksida bivanye n'ibinogonogo uza urasanga mw'ibarabara ataba menshi cane. Impanuro noha urundi rwaruka nkanje nobahanura yuko batorera amaboko na cane cane iyo hageze muri grande vacances, kuko usanga twicaye muhira ntaco tuba turiko turimarira, na cane cane nk'abantu b'abigeme bidukingira ingaruka nyinshi ku buzima bwacu, usanga benshi baja mu bintazi mu bintu vyinshi. Ivyo rero umaze kuba uri muri kano kazi nta mwanya wavyo bo bifitiye. Ico gikorwa co gusasa amabuye mu mabarabara yo mu makaritiye amwamwe y'igisagara ca Gitega kikaba kiriko kirangurwa n'ishirahamwe Ekame, ibikorwa navyo bikaba bihagarikiwe n'uburongozi bwa komine ya Gitega.